Perfect Ndyabakira akakora obubonero 18 kandi niwe yaasingire disiturikiti y'Isingiro obwo akaba naashomera ahari Isingiro Secondary School. Abazaire ba Perfect nabo babaire bataine matsiko g'omwana waabo okweyongyerayo omu by'emishomo okuhitsya obu aba Isingiro Brotherhood okumukwatiraho okuza omu ishomero ry'ekirooto kye. Bwanyima y'aba Isingiro Brotherhood okutaayayira omwana ogu omuri Burungamo, Ngarama omu disiturikiti y'Isingiro, bamushashuriire ebishare ebiraamushomese emyaka ebiri eya haaya ahari Ntare School. Abaganda nibagira nti okutambura n'omurangira tikikufuura murangira. So yaahika Ntare atakaaza omu by'okwejarabya. Atakaaza omu by'okutema enturi, abo nibo babaire barikukora. Otakaaza omu kajogo kuza kunywa haragi. Omwana ogu abaire naateekateeka okutandika kuteera amatafaari na ishe. Nkaihamu 18. Kwonka nyowe ku naaziihireyo tindakishemereirwemu ahabw'okuba nkaba nindeeba school fees z'okuza omu HSC ntaziine. Kwonka mbwenu ninsiima Isingiro Brotherhood ahabw'okumpeereza omugisha gw'okuza omu HSC. Kunshashurira school fees na buri kimwe kyona. Mbwenu nimbasiima ntaine bugarukiro. Results ku zaaherize kushohora, nyowe nkaba ndi aha matafaari gangye aha ndikushweka kugira ngu enjura etagateera. Fees nayo ebibaire nibigyenda mpora mpora kuba abaire nahumuruka tutaine school fees, tutaine za shopping, tutaine nangwa n'eziramutware buri kimwe kyona kibaire kiri amabanja. Hati itwe omurimo gwaitu gubaire guri ogw'okuteera amatafaari, ebibanja bya kyakabindi. Nabyo nibyo ebyo nibikuuka n'okusimba busya. Nyowe nk'owaajwekyera Brotherhood, nimpurira nyine okumarwa ngu omuntu ou twaza kuyamba buzimazima niwe kandi naakorifayinga. Nk'oku waareeba ogu omwana ari aha matafaari aha, ataine matsiko kugira ngu naabaasa kuza omu siniya ya kataano. Nikyo Brotherhood turikwemereraho. Isingiro Brotherhood n'ekigombe ekirikugaita abany'Isingiro abarikukunda Isingiro yaabo nanga abarikwendeza abanyabuzaare baabo kutuura omu Isingiro ei barikwenda. Isingiro Brotherhood neebuganira aha mikutu y'embeho eya WhatsApp. Gashakwa Ruth Nuwamanya.